Nan dam ṭhan hna maw? Lungmali Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong Zoom hmang in cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih zing ni ceu dawh dam tein a phakter. A bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Ka pa zong a ngan a dam i a bia zong a kan cawnpi peng khawh nakhnga pumpak pakhat cio zong nih thlacamnak zong in bawm cio hna u sih. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngeih khawh cio nakhnga Lai le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Salm fung 70 caang 4 in caang 5. Nangmah sinah a rami vialte cu lunglawm le thanuam in um hna seh. Na khamhnak a dingmi vialte nih Bawipa cu a lianngan hringhran ko ti zungzal hna seh. Kei cu ka thazaang a der i zeihmanh ka tuah kho lo. Cucaah run ka zuan hnawh ko. Maw Pathian, nangmah cu a ka bawmtu le khamhtu na si. Rau sawh hlah, maw Bawipa. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak kan si lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na dawtmi na fale cheukhat hna he na bia ah i hawikomhnak kan neih ṭhan khawh caah hin kan i lawm. Tuzing ah na bia sining te thei nunpi kho dingin nangmah bawmhnak lila kan herh caah na bia caah kan hmanmi caan sunglawi bik ah hin kan bawm law lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in caan rak lak ka cawh ko. Aw Pathian ṭhatnak ruangah tuzing ah hin a sunglawi ngaimi i hmuhtonnak Zoom hmangin kan van nei kho ṭhan i nizan kha ka phone a nuar i Zoom kha zeiti lei hmanh in ka lut kho ti lo. Zei ruang dah a si hnga ti kha ka thiam ti lo i cucaah cun a theimi ka van zohter hna i cucun an ka serpiak khawh i cu ruangah tuzing hi kan van i ton ṭhan khawhnak kha si i cucaah nizan kan i ton khawh lomi kha ka phone a cian kuan lo ruang deuh ah a si caah rak ka ngaithiam hram u tiah zaangfah kan nawl hna. Tuzing ah hin a sunglawi ngaimi caan kan i ton tikah hin Salm fung 70nak kan phan ai. A sunglawi ngaingaimi a si. Le Salm hi fungzal 50 si i a zat ceu kan phan dengmang cang tinak kha a si. 70 cu 140 si i 75 ah hin i a zat ceu kan phan cang lai tinak a si. Hi hla kan cawn tikah hin thluachuahnak tampi nan co cio lai tiah ka zumh. Zeicahtiah cun kan Lai phungthluk bia ah na duh in bia chim hlah law na duh in hla sa timi kha um. Nungak tlangval Caan sau nawn an i helhhumh hnu zongah an hmurka in bia in an i dawtnak kong an chim ngam lo. Cu lio zongah cun tlangval nih hla in a sak khawh. Zeitluk in dah a nungak kha a dawt i zeitluk in dah a caah thinlung le ruahnak a pek timi kha hla in a sak khawh. Kha a hmurka in bia in a chim ngam lomi kha hla in a sak khawh. Cu ruangah cun kan Lai phungthluk a rak ṭhatnak cu na duh in bia chim hlah, na duh in hla sa. A hmurka in bia in a dawtnak kong a chim ngam lo lio ah hla in a sak khawh ti kha si. Cucaah cun hi Salm cu hla a si i Pathian dawtnak a thlum al ning, a kilvennak duh a nun ning, ral chungin kilvengtu ralhruang a sining kha David nih hla in a van phuah tikah hin a ṭha lawlaw i cucaah nifatin kan nunnak ah hin thlarau le ral kan nei peng ti kha kan i hngal. Zumtu taktak cu ral hmun ah luhhram ai thaw tinak si. Zumtu taktak kan si hlan ahcun Satan hi kan ral a si lo. Kan pa si, kan hawikom ah ai cang i. Cucaah cun zumtu taktak kan van si. Jesuh i khamtu le Bawipa kan co i Thiang Thlarau nih hmel a kan chunh le cangka Satan timi cu kan ral ah ai cang colh i cuticun a phunphun in tukforhnak thlichia le tilet a daih lonak vawlei ah kan um. Cuti i ral nih a kan kulh lioah hi Salm hi hla hi ṭha tein kan cawn ahcun thlarau le thazaang laknak bik pakhat a si. Cucaah cun Salm hi thlarau lei hnuk a tamnak bik a si tiah kan chim cang kha. Biakam Hlun ah hin thlarau lei ah hnuk a tamnak bik cu Salm a si. Biakam Thar ah cun Efesa cakuat a si. Mah kha kha chinchiah peng u law cuticun a cawngtu hna zong nih thlarau lei hnu kan din lio a si timi kha kan i hngalh cu a biapi ngaingaimi si. Kha zekhom fung 70 an zeidah um timi ka van rel ta lai i a tanglei hrilhfiahnak cu Study Bible kan neih ning tein kan kal ko lai. Atu hi Study Bible hi a thar in Laimi nih a ṭhatnak hngalh hram an thawk a si lai. Atu lio hi an caw ngaingai, a dih dengmang cang fawn. Atu second edition hi tam a tang bak ti lo. Le third edition hi tukum chungah kan chuah kho hnga maw timi kha a si i cucaah cun a ngeitu hna nih ṭha tein kan zoh a hau. Kan hrilhfiah ca hau ko. Nizan i ka phone a ṭhat lo ruang i caan kan hman khawh lo lio ah khan mah hi study Bible a voi thumnak kan chuah dingmi hi ka zoh ṭhan i edit ka tuah i David nih Uriah nupi a chuh ruang i an chungkhar i thil a cangmi kong a tanglei hrilhfiah ka ṭialmi ka rel tikah a ṭialtu ka sinain ka khuaruah har tuk. Oh, hi bantuk hi zeitindah ka rak ṭial khawh timi kha keimah le keimah zong bia kaa hal. Cucaah Thiang Thlarau nih a rak um a rak ka umpi bak. Hi study Bible tuah ding ah Thiang Thlarau nih lam a ka hruai bak ko ti kha nizan zong a thar in ka thei i cucaah cun tawi tete hrilhfiahnak hi tawi tete sinain sullam a neih ning a ṭhat ning kha a ngeitu zong nih hmailei zongah nikhat hnu nikhat a tanglei hrilhfiahnak tete kha nan rel ṭhan nan zoh ṭhan cu a herh ngaingaimi si. Ka van rel lai i fung 70nak hi ralchanhtu sinin luatnak ca namchan i David thlacamnak hla a si. Namchan timi kha kan theih i Kawl nih a zipawn ti, Mirang nih emergency mu. Atu chikkhat te van herh colhmi, namchan in kan herh colhmi, zok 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 in kan herhmi, khulrang taktak in kan herhmi tinak a si. Cuka i David dirhmun a dir tik i thlacamnak a rak neihnak kong kha fung 70 a um tinak si cu. Cucaah a tanglei hrilhfiahnak te kha a bor nih kan relpiak lai i ngai hna usih mu. Kum 70 caang khat in caang nga. Hi caang chungah hmanmi biafang i hnaw rianrang in ti le rau sawh hlah timi hna hi an fiantermi cu Pathian sinah nawlnak a tuahtu David kha rianrang in khamh a herhnak hmun ah a um ti kha a si. Sie kan chim voi hra. David kha Saul nih a nunnak a kawl cu amah ralkap tampi he mu. Cucaah cun chikkhat tein khamh a herhnak kha tam tuk. Cu hnuah a fapa Absalom nih Saul nak i fak deuh in ralkap zong tam deuh in Absalom nih khan Israel mi vialte a hnuh dih hna ti si cu amah le a hnuh dih hna. Cucaah a pa a doh i chikkhat te i khamhnak kha David nih zeitluk in dah. Cucaah hika biafang a hmanmi hna ka van rel hmanh lai Bible hi. Aw Pathian, keimah khamh dingin i hnaw law, Aw Jehovah, keimah bawm dingin i hnaw. Mah hi biafang ka hmanmi hi nam hnaw ngai in tinak khulrang in mu. Thah a ka timtu kha mualpho le ningzak in um hna sehlaw, fahnak pek a ka timtu kha i tuai in zan, zaam dih hna seh. Ala, ala, tiah a ka ti hnawhtu kha an ning a zah ruangah zaam hna seh. Nangmah an kawltu vialte kha nangmah ah lunglawm in thanuam tein um hna seh. Na khamhnak a tlaihchantu hna nih donghcat loin Pathian cu thangṭhat siseh tiah ti hna seh. Asinain kei cu misifak le mi chambau ka si. Aw Pathian, rianrang in ka panh. Nang cu ka khamhtu le bawmtu na si. Aw Jehovah, rau sawh hlah. I hnawh ti le rianrang in ti le rau sawh hlah timi biafang nih hin zeitluk in dah David kha a zipaw bak in khamh a herh. Mu. Cu ruangah cun khaka i Pathian a cawlnak ding ca i David a aunak hla hi nihin ah hin kan nunnak ah hin kha bantuk kan ton caan zong kha a um tawn te. Rianrang in Pathian a cawl lo si ahcun kan thlarau lei nun ah tukforhnak nih a kan tei ko lai. Mu. Cucaah cun kannih cu thlarau lei ral i a domi kan si. David cu tisa ral a si, kannih thlarau lei ral. Cucaah cun thlarau lei ral a kan dotu Satan ṭhawnnak chung i rianrang in khamh kan herh caan hi tampi a um. Cu bantukin kan taksa zong a si caan zong cu um ṭhiamṭhiam nain kannih cu thlarau lei ral a si ti kha hngal hna usih law a ṭha. Kha fung 70 le fung khatnak ka van rel colh ko lai mu. 71nak hi khamhnak lungpi Pathian tiah min fang kheh loin mi zeimaw thlacam aunak hla a si. Kha ṭha tein ruat tu mu. A chung a ummi bia kha khamhnak lungpi Pathian cucu a ṭhat ning tiah min fang kheh lo i mi zeimaw thlacamnak hla a si ti kha kan theih i cuticun a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hmanh u sih law a nih kan rel piak lai i 71 caang thum. Ka lungpi le ka ralhruang na si. Hi hlaphuahtu nih fiang tein a hngalhmi cu a sinah thlacam in a auhmi a Pathian cu aa phennak lungpi le a himnak ralhruang a si kha a si. Hmm. Biakam hlun David chan ah hin minung an him tawnnak cu ahohmanh a lenglei mi an luh khawh lonak ralhruang chung i an um ahcun an him. David zong kha a zam ah khan tupi chung ralhruang chungah a um ti si cu. Cucaah cun ralhruang timi hi a lenglei ral pawl lut kho lo ding i hruang an kulh i sang nawn in chiahmi si. An lut kho ti lo. Cu ruang cun ral pawl kha luh an duh si ahcun zeidah an tuah tawn ti ahcun thing le lung le lei kha a lenglei in an pon tung mang in cuticun an kai i cu an pon mi ahcun khaka khan an lut tawn. Fawi tein luh khawh a si lo. Thing tam taktak le lungvawlei te hna kha an pon an pon lai i cuka ka in a cungah khan an liam lai. Cu bantuk ralhruang kong cu hika hin chimmi si ti kha kan theih a herh ngaingai i cuticun hika zawn ah hin fel tein kan hmuhmi cu hi thlacamtu nih hin Pathian cu ka lungpi le ka ralhruang a si. Cucaah cun zumtu kan caah Lei le van sertu Pathian cu kan lungpi, kan ralhruang a si ti i hngalhfian peng hi a ṭha. Ralhruang chungah a ummi cu ka chim bantukin lenglei ah ral nih an luhhnawh kho lo. Cucu si. Pathian hi kan ralhruang a si ahcun Satan rianṭuannak nih hin fahnak a kan pe kho ti lo. Pathian nih a sian dah ti lo ahcun kan sinah a phan kho ti lo. Asinain Satan nih sianmi a nei. Nun chimh hna kan duh, thlarau lei an nun ah ṭhang hna seh ti kan duh ahcun tukforhnak cheukhat hi kan sinah a phakter tawn. Cucu Paul nih Korin cakuat ah a ṭial kha nan hmu ko lo maw? Tukforhnak nan inn i Pathian nih a sian. Zeicahtiah cu tukforhnak chungin an luat khawh nakhnga luatnak lam kha a kan serpiak tawn a ti. Tukforhnak ing lo dingin si loin kan inn zongah luatnak lam kha Pathian a kan ser. Cucaah caan caan ah kan ralhruang a simi Pathian nih hin fahnak kan inn zong sian mu. Khakha zei ruangah nun chimh a kan duh, thlarau le ṭhanter a kan duh caah si ti zong kha kan theih a herh ngaingaimi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai sih. Fung 71 caang nga ka no lio caan in hi Salm fung 71 nak hi a phuahtu min a chim lo nain David Selai tiah zumh khawh a si. Zeicahtiah David cu a no lio caan in Pathian aa bochanmi a si. Aw, si ee. Ruat hmanh u law, tu a khalh lio zongah khan tuurun a khalhmi tuurun caah ral a simi sahrang kha David nih a rak nam tawn hna i a rak tei tawn hna. Kha Goliath zuanhnawh a timh lio zongah khan David nih Saul sinah a chimmi kha si. Tu ka khalh lio ah chiandeih te hna mu vom te hna nih tu an rak ti an rak nam tikah chiandeih kaa chungin ka tul hi ka khamh tawn hna. Cucaah a kaa chung ta zong ka va kal i ka chuah tawn eh. Cucun chiandeih zong ka thah, bom zong ka thah tawn. A rak timi kha a no lio caan thil umtu ning a si. Cu ruangah cun David hi a no lio caan tein Pathian zeitluk in dah aa rak bochan timi kha hika ah a Bible ka van rel hmanh lai. Zeitintiah aw Jehovah Pathian, nang cu ka no lio caan in kaa bochannak na si. Cucaah cun tuu a khalh lio i tuu caah ral a simi sahrang a thah tawn bangin Goliath zong kha zohhmanh, Pathian i bochan bakin kei cu na zuamcawhmi Pathian min in ka ra, a ti bak ko mu. Goliath sin a kal lio zong ah khan. Nang cu fei le nam he na ka zuan hnawh. Kei nih cun mu na zuamcawhmi Jehovah Pathian min in dah kaw ka rat hi. Cucaah cun David nih a no lio caan tein Pathian aa bochan. Cucu zei ruangah dah atu tiang Sunday school hna i kan fale kan kaiter lengmang? An no lio caan tein Pathian bochan i cawng hna seh ti kha kan i tinhmi kan kawl a si. Cucu hika ah fel tein kan hmuhmi si ti zong hi theih a ṭha taktak. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Kum 71 caang sarih mi tampi caah khuaruahharmi ka si cang. Saul le a ralkap vialte nih an ṭih tukmi Filistin pa Goliath thah ruangah mi tampi an khuaruah a harnak kong kha a si kho ko. Hi atu naite ka chimmi bak ka si cu. Ni 40 chung bak Goliath Philistine pa i an champion an champion pa nih a zuamcawh hna. Cu lio ah David mino te nih a dir a dir on i thil dang hmang bak loin lungchehnak a neihmi tein lungmum pakhat tein a cal padar a cheh. Pakha khuaruahhar pakhat a simi an timi cu a cal padar ah a cheh ah khan mu hnunglei bak i tlu ding a si cu. Asinain zeiruang ah a cal padar ah a cheh i a hmailei ah a bawk takhup in a tlu. Ka ruah awk ngai pakhat cu si. Kha ruangah khan David kha an khuaruah a har tukmi zapi kha Aw hi mino te nih hi tluk in a nganmi Goliath a thah khawh cu tiah an khuaruah a harnak kong kha hika i Salm fung 71 caang sarihnak ka van rel hmanh la a Bible hna i mi tampi khuaruah a hartertu ka si. Asinain nang cu a ṭhawngmi ka ralhruang na si. Mi tampi khuaruah a hartertu ka si. Khuazei ah dah an khuaruah a har dih mi tampi cu Goliath a thah tan ah khan a si ti hika hi a si khomi si ee tiah hi hrilhfiahnak kan pekmi si. A tanglei kha ngai hna usih law. Kum 71 caang 15 a tam ning ka hngal cawk hna lo. Pathian dinnak, ṭhatnak le velngeihnak tam ning hi hngalh cawk a si lo. Si Pathian he i naihniam tein ai kommi David nih a hngalh cawk lomi cu Pathian dinnak, a ṭhatnak, a vel. Cucaah cun kannih zong hi Pathian he naihniam tein kan i kom. A bia kan rel, thla kan cam lengmang. A ngaingai tein thlacam lawng ngah lo mu. Thlacam hi kanmah nih Pathian sinah bia kan chimnak a si. Asinain Baibal kan rel tikah Pathian nih kan sinah bia chim ve. Cucaah hi biafang pakhat te hi philh lo mu. Thlacamnak in Pathian sinah bia kan chim i Baibal relnak in Pathian nih kan sinah bia chim. Cucu ai peh peng ding a si. Kannih nih thlacamnak in Pathian sinah bia kan chim. Cuticun Pathian nih kan sinah bia chim seh ti kan duh a si ahcun a bia Baibal kan rel tikah kan sinah Pathian nih bia chim. Cuti naihniam te kan um tikah cun Pathian ṭhatnak, a dinnak, a vel zeitluk in dah a tam ti hi kan hngalh khawhnak a si ti kha hika ah kan hmuhmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna u sih. Fung 71 caang 17 in caang 18. A tar cangmi zumtu caah a biapi taktakmi rian cu Pathian ṭhatnak, dinnak, thianhhlimhnak le ṭhawnnak an rak hngalhmi mino sinah phuan kha a si. Hi ee. Pathian he naihniam tein kan um i amah he hawikomhnak kan neih lengmang tikah Pathian ṭhatnak, a dinfelnak le a velngeihnak kan hngalhmi kha a hngal rih lomi mino sinah kan phuan. Cucu tette khaan timi taktak cu a si. Mirang nih testify an timi cu kan hngalhmi kha midang sinah phuan kha testify cu a si. Mah khakha a chim duhnak a si ti kan hngalh a herh i Pathian ṭhatnak, a velngeihnak, a dinnak, a felnak vialte kan nun nih a tep i a hngalhmi kha midang sinah a hlei in mino sinah kan chim kha a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 71 caang 22. O nang Israel mithiang, Jehovah Pathian kawhning phunkhat a si. Si Pathian i kawhning phun dangdang in kawh khawh a si. Hika kawhning phunkhat cu caang 20 le caang hnihnak te hi si. Cucu zeitindah a kawh ti ahcun thanglawi in kan thangṭhat lai. Aw ka Pathian, zumhtlak na sinak khi kan thangṭhat lai. Aw nang Israel mithiang, tingtang le tingtang he hlasa in kan thangṭhat lai. Aw Israel mithiang, ti si. Cucaah cun Pathian sin i thla kan cam i Pathian kan kawh ning hi ai lo cio lo. Laimi tambik nih cun Bawipa ti an kawh ko mu. Bawipa ti lawng an thlacam voi khat thla an cam cang Bawipa hi voi tam tuk hna a chimmi an um. Le kei hi Bawipa hi ka hmang tuk lo. A hmasa bik ah ka hmanmi bia cu a thiangmi ka pa ti hi keimah ah thla ka cammi si. A thiangmi. Cucu zeitindah ka lak ti si ahcun Johan dal 17 kha a dihlak in Jesuh thlacamnak record tuahmi si. Mah kha ka chinchiah hmanh a rel zong va rel tawn hmanh mu. Biakam thar kan cawn lio a ṭha tein ka chim kha. Jesuh hi thla a cam tawn tiah Matthai, Marka, Luka nih an chim. A thlacammi kha zeidah a si ti hi Bible ah record a um set lo. Gethsemane dum i a thlacamnak tu cu record an tuah ko. Asinain zan ah tlang ah a kai i Jesuh kha thla a cam tawn an ti, zeidah a cammi timi kha a um lo. Asinain Johan dal 17 kha Jesuh thlacamnak a dihlak i record an tuahmi si. Khaka ah khan Jesuh nih a thiangmi ka Pa a ti le aw a dingfelmi ka Pa ta kha a hmanmi si. Cuka a thiangmi ka Pa. Cucu kei zong hi ka thlacamnak ah ka hman cemmi si. Ka Pathian hi a thiang. Ti hi ka nunnak nih a pem. Cucaah cun ka fa hmasa bik a min zongah Holy ka ti, a thiang, a thiangmi Pathian ka bia ti kha ka nun nih a pemh caah ka fa hmaisa bik Holy ka ti. Cucaah cun Pathian thianhlimnak hi kan nun nih a pemh maw ti kha. Hika ah Salm hlaphuahtu nih hin, hlasatu nih hin zei ruangah dah aw nang Israel mithiang a ti ti ahcun a Israel kha a thiang a si lo. Israel i a Pathian kha a thiangmi Pathian a si. Tinak si mu, hi thil umtuning hna hi kan theihfian a herh taktak mi si. A tanglei hrilhfiahnak ah ngai hna usih law, aw si, si lo, zaangfahnak tein khakha 71 a donghnak si. 72nak kha ka van rel lai. Phung 72nak hi Messiah pennak a sunparnak le a lianngannak Solomon nih a hloinak hla si kha. Atu cu Solomon nih a hloinak hla ti cang hi mu. Salm hi mi pakhat phuahmi lawng a si lo. Moses hla zong ai tel, David hla zong ai tel, Solomon hla zong ai tel, mu. Mi dangdang hla zong an i tel kha. Cucaah cun Salm timi hla cu mi pakhat hlaphuahmi lawng si loin midang dang hlaphuahmi fonhmi a si. Atu i 72nak hi Solomon nih a phuahmi hla a si ti kha kan theih a herh i cuka ahcun zeidah a phuah? Messiah pennak. Cucaah cun Biakam Hlun ah hin Messiah pennak kong hi atu le tu an langhter. Messiah ti cu Jesuh Khrih kha si cu mu. Messiah timi cu sathau thuhmi, chiti thuhmi tinak si. Kha a si ahcun a tanglei hrilhfiahnak kha a bawl nih pakhat hnu pakhat kan relpiak seh law. Fung 72 caang khat in caang li. Pathian sinin a rami biaceihnak cu diknak biaceihnak a si. A hmaan tuk ti. Ṭha tein tuzing han ruat hmanh u mu. A dang kong ka chim lai lo mu. Nihin ah vawleipi nih an chawnhmi cu vawlei pa ti an timi America a si. USA. Atu i Donald J. Trump le a hawile nih hin an hun langhter cuahmah mi cu zeidah a si ti ahcun Biden le a phoih pawl D party hna an corrupt ning corrupt ti cu mirang holh ningcang lo tukin phaisa cozah phaisa an rak hmannak vialte kha atu hi langhter hram an thawk cang. Ti an nung bak mu. Zeicahtiah cun Donald J. Trump cu millionaire pakhat si, a rum taktak. President hlawh zong a la bal lo. Dollar pakhat te lak an te. Lak lo kha dawh lo caah dollar pakhat te lak ti si cu mu. A lak lo zongah a zei poi lo. A rum tuk. Culawng siloin atu i cabinet ah a hmanmi cu vawleicung a mirum bik Elon Musk. Cu nih cun atu hi D party pawl i an corrupt ning, ningcang loin phaisa an rak hmanmi vialte kha pakhat hnu pakhat lang. damter hram an van thawk tikah cun mu D party cu an ṭih tuk cang. Si kho seh law khor an lut dih lai. Mah kha corruption, dinlonak, cucu America lawng si lo mu, vawleicung ram vialte sin. Ṭawng Korea hna kha zoh hmanh u, an president pa kha an tlaih ko kha. Dinlonak ah. Zoh hmanh u law, Bangladesh an president pa zong kha nu zong kha a zam diam cu mu an tlaih ko. Dinlonak ruangah. Mizoram hna zong hi mu atu ah hin cozah an i thlen tikah hin pakhat du pakhat an dinlonak khi an i langhter i aw ti a va nun khawh ning. Cu ruangah cun minung hi a ding kho hrim lo ti cu. Cucaah atu lio i America hna hi ṭih a nung tak. Biden le a phuaih pawl nih ningcang loin phaisa an rak lakmi vialte hna Biden nih Tuluk cozah phaisa tam tuk a rak lak ruangah Tuluk a ṭih tuknak kong te hna mu. Cucaah cun an pa fa in ningcang loin phaisa an lakmi vialte hna corruption atu hi an van langhter thluahmah i ṭih a nung taktak. America phaisa cu tax an lakmi kha si cu mu. Zapi sin tax an lak i kha phaisa pi kha ningcang te hman dingmi kha ningcang lo ba in an rak hmanmi te hna an van hmuh tikah hin atu lio te hi khuaruahhar in America ram hi um lio si. Zong cu kan theih hau. Cucaah cun hika i kan cawnmi hi ṭha tein ruat hmanh u. Pathian sinin a rami biaceihnak uknak lawng hi a dikmi biaceihnak, dinnak biaceihnak a si. Cucu David nun ah khan fel tein kan hmuhmi a si. David pennak cu zungzal caah hmunhter a si lai timi zei ruangah dinnak in bia a ceih? Uriah nupi kong i a sualnak kha cu pum pumsa duhnak sual a si. Sihmanhsehlaw a pennak cu dinnak in a kal. Khakha kan theih a herh i curuangah Solomon a fapa Solomon zong nih a pa David dinnak kha a ruah tikah khakha Pathian sinin a rami pennak dinnak a si tiah a timi a si. A tanglei kha van ngai rih hna usih. Phung 72 caang 5 in caang 11. Messiah pennak cu van le vawlei dihlak universal pennak a si. Oh, kha ruat man u maw? Jesuh Khrih, Messiah timi cu Jesuh Khrih. Jesuh Khrih pennak cu zoh hmanh u, vawlei dihlak a ria ngei lo. Vawlei dihlak atu hin a si cang. Hmailei hna cun mu kum thongkhat pennak hna cun vawlei hi kum thongkhat bak daihnak an um lai. Zeicah ṭhatlonak a chuahtertu Satan kha kum thongkhat uknak ah cun thong an thlak lai ti si. Bible nih a chim. Cucaah Jesuh Khrih pennak hi Messiah pennak hi universal pennak ramkhat chungte lawng pennak si lo hmunkhat chungte lawng pennak si lo continent pakhat pennak lawng a si lo universal pennak si. Mah khakha atu zong ah hin Jesuh Khrih zumtu Khrihfa hi vawlei ah kan khat dih. Cu hna nih cun Jesuh Khrih pennak kha kan kalpi ti kha kan theih zong a biapi ngaingaimi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 72 caang 12 in caang 14. Messiah pennak cu vel le zawnruahnak pennak a si. A ṭhat khawh ning cu vawleicung pennak cu mu midang zawnruahnak taktak an nei lo. Anmah ṭhatnak ding lawng anmah ṭang hmahuih lawng te. Atu ah ka van chim ṭhan ko rih lai mu. Biden le a phuai pawl D party nih zei ruangah dah ramdang mi ningcang lo in America an luhter timi kha an zaangfah hna caah si lo. Laimi zong hi kan lung a fim a hau hi kong ah hin. Kei cu ka ti ko. Laimi refugee tampi an kan lak zong kha mu an kan zaangfah caah si lo. Anmah le anmah an i zaangfah caah si. An party kha dirhṭhotu tam hna seh law vote petu tam hna seh tiah ningcang lu bakin vawleicung minung kha an lakpi America an luhpi hna i a ting i ting tam tuk an luhpi cang. Mah kha kha atu Donald J. Trump le a phoih pawl nih an kuat cuahmah an ram an kuat cuahmah nak cu. Zei ruangah? Mah kha kha anmah le anmah kha an rak i daw i refugee an dawt hna caah si lo. Mu. Kha bantukin ningcang lo i mi ṭhalo tampi an luhternak kha anmah pe ni dawt cu kha hna kha an dawt caah si lo. An party kha fekfuan seh, vote petu tam hna seh tiah anmah ni dawt ruang a si. Refugee an zaangfah hna caah si lo. Cu zong so Laimi nih kan lung a pem hau. Kan theih bak a hau. Le cuticun hika ah hin ṭha tein ruat hmanh u law mah hi Messiah pennak timi hi vel le zawnruahnak si. Cucu Pathian sin a rami pennak. Midang zawnruahnak taktak a ngeimi. Khakha kan nun nih nihin zongah a herh i Lairam hi kan hnulei democracy ṭham khatnak ah Lairam kong caan chuahmi cu ningzak si ti. Kawlram ah Rain le Pine vialte lakah Chin Pine ah corruption a tam bik, eihmuar a tam bik. Ruat tu. Cucaah cun Pathian nih a hngal i atu i ralkap uknak hi kan luh zong hi mu Pathian nih a kan hrem si ko lai ka ti ko. Zeicah kan din lo tuk ca Laimi zong hi. Zo America ram i Khrihfabu hna nih phaisa tam tuk an vaivunhmi hna atu tiang ah Facebook ah an ṭial lengmang mi ruat u. Zumh kan tlak lo ning Laimi hi kan din lo ning lai. Cucaah cun hika ah kan cawnmi hna nih kan lung kan pemh seh te. A tanglei kha zaangfahnak tein van rel ṭhan seh law ngai si mu. Kum 72 caang 15 in 17. Messiah pennak cu a rummi pennak a si. Oh, kha. Mai hi chinchiah nga awk aa tlak ngai ngai mi cu pathum ai tlarmi hi pakhatnak ah Messiah pennak cu van le vawlei dihlak pennak universe pennak si. Pahnihnak ah Messiah pennak cu vel le zaangfahnak si. A pathumnak ah Messiah pennak cu a rummi pennak si. Hi hna hi tuzing a Bible a cawngmi nan ṭha tein kan theih a herh i atu a donghnak te Abor nih van kan rel piak ṭhan seh law. Kum 72 caang 18 in caang 20. Messiah pennak Messiah pennak cu a liannganmi pennak a si. Ka zoh hmanh u. Thil pali bak ai chang kha mu. Messiah pennak cu a hmasa bik ah van le vawlei dihlak universal pennak si. Pahnihnak ah Messiah pennak cu vel le zawnruahnak pennak si. Pathumnak ah Messiah pennak cu rumnak pennak si. A palinak le donghnak Messiah pennak cu a liannganmi pennak si. Hi te hna hi tuzing ah Baibal a cawngmi ṭha tein kan zoh kan theih cu a herh taktakmi a si. Kha zei khom an sehlaw fung 20 le fung 30 le 73nak te kan van zoh ta rih lai mu. Fung 73nak hi Salm uk thumnak timi hramthawknak a si i misuaksual mah hi mi ṭhalo tinak bak kha si mu. Misuaksual hna dihdonghnak le Jehovah aa bochanmi hna comi thluachuahnak timi aa sap sakmi hla si. Zohhmanh kha a phuahtu ai dang cu. Atu naite kan van lanhmi kha Solomon. Atu cu Asap a ra ve cang. Midang dang nih an phuahmi hla si ti kha kan theih i cucaah cun mah khate kha atu fung 70 le fung thumnak timi hi Salm timi mu a uk thumnak timi ukhatnak Salm, ukhnihnak Salm, ukthumnak Salm timi ai thoknak te kha a si caah a phuahtu cu Asap timi kha a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak van zoh hna usih, a bon kan rel piak lai. Fung 73 caang 3. Miṭhalo hna vanṭhatnak, Hi vawlei ah hin caan khatkhat cu miṭhalo hna le miṭhalo zong khuaawng tong in duhdim ngaiin an um caan a um ve. Asinain caan sau a nguh bal lo i lawmhnak si loin ngaihchiatnak in a dong tawn. Cucu chinchiah awk a tlak. Nihin tiang an si ko. Kan Laimi lak zong zoh hmanh u. Miṭhalo kan timi hna zong hi an tluan caan um ve ko cu mu. Atu naite ka van chimmi kha kan hnunglei democracy ṭham khat hna ah khan vuanci pawl kha zoh hmanh u. Inn ṭha ṭha Hakha zong atu khin a um rih ko rih khi. An i sak cu mu. Khakha ni ruangah an ei hmuar ruang a si ko cu. Din lonak nan tuahmi thil si ko cu mu. Asinain zohhmanh u, an tluan caan cu um hmanh sehlaw an dihdonghnak taktak cu zeitindah dihdongh tawn? Khakha ruah awk a tlakmi si. Leicung ah hin a caancaan ah miṭhalo, miding lo, misual hna hi an tluan caan a um ko. Sihmanhsehlaw an dihdonghnak kha zeidah a si tawn? Cucu a biapi ngaingai. Phungthluk bia kan cawn lio ah khan zeidah kan hmu? Jehovah thluachuahnak nih mi a rumter i ngaihchiatnak ai chap chih bal lo a ti. Pathian sinin a hmaanmi thluachuah a rami cu mu ngaihchiatnak an hmang bal lo. Asinain atu nai kan chimmi kha dinlonak le ṭhatlonak, fellonak in a rummi hna cu mu a donghnak ah cun ngaihchiatnak in a dong tawn. Mah hi ṭha tein kan nun kan i check zong hi zeitluk dah a biapit ti kha kan hmuhmi si. Kha a si le a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. Fung 73 caang 14 nitlak tein ka temtuar chimhhrin ka si. Khatlei lei khel ah Pathian a ṭihzahtu le miṭhatu nih fahnak le harnak tu kha an tuar. Hihi hmakhatte ahcun theihthiam a har taktakmi a si tawn. Si ee kha miṭhalo le miding lo le mifel lo tu an tluang. Pathian a ṭihzahtu hna zong tu kha temtuarnak in fahnak he an um tawn. Cu thil cu hmakhat te ah theihthiam a har tuk, a fawi lo. Sihmanhsehlaw caan nih thil sining kha a rak langhter tawn ti kha hika ah Asap nih hla a sakmi ah hin kan hmuhmi a si. A tanglei ngai hna u sih law. Fung 73 caang 17 ka theihthiam cang. Pathian he hawikomhnak a ngeih hnu cio ah thil sining kha fiang tein a theihthiam. A hmaan bak ma hi na hi. Pathian he cat lo i hawikomhnak kan nei ahcun mu. Zeizong vialte hngaltu Pathian sinin a rami fimnak theihhngalhnak nih khan thil sining theihthiamnak kha a kan pek tawn. Mah khakha a biapi ngaingaimi a point a si kha tuzing hin theithiam sehlaw a ṭha. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna u sih. Fung 73 caang 20 I hlauh hnu ah zanmang bantuk ceu in miṭhalo le miṭhalo hna hlawhtlinnak le rumnak cu a taktak a si lomi zanmang bantuk a si tinak a si. Ṭha tein ruat hmanh u. Dinlonak in chawva a ngei luaimaimi cu amah ti a sim lomi a tlumtu vaking bantuk a si tiah Jeremiah na 17 kan hmu ko mu. A chan a ṭim hlan ah a chawva nih an zamtak dih lai. Cucaah cun a hramthawk i dinlonak in an an ding lo i an ṭhalo ngai nain a tluang ngai in a lang tawnmi hna khi an dih donghnak cu zeidah a si? Hika zawn ah fel tein kan van i, kan van i hlauh hnu ah zan mang vialte cu a lo dih bantuk bak khi si tawn ee. Khakha nihin ah kan nun ah hin i ralrin hau mu. Leicung kan nun ah dinnak he diknak he zawnruahnak he kan nun hi zeitluk in dah a biapi ti kha kan van hmuh i a tanglei hrilhfiahnak te kha van ngai hna si law. Phung 73 caang 25 Van le lei ah nang lo cu van ah siseh, lei ah siseh, Asap nunnak ah Pathian dah ti lo cu duhmi le ngeihmi dang a um lo. A va ṭha ve ti. Hi Salm hi an i chingchiah ngaingaimi Baibal cacang pakhat a si, caang 20 le caang nganak kha. Ka van rel hmanh lai mu. Van ah khin nang lo cu ahodah ka ngeih? Leicung zongah nang lo cu ka duhmi dang an um ti lo. Zaangfahnak tein Abraham kha kha Lai Baibal thiang van rel ne. Caang 20 le caang nganak te kha. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um? Aw, phundang tein Lai Baibal nih a ṭial ti. Kei ka ṭialmi Baibal cu kan rel cang kha ka van rel rih lai mu. Van ah khin nang lo cu ahodah ka ngeih? Leicung zongah nang lo cu ka duhmi dang an um ti lo. Aa dawh tuk hringhran mi si te. Van ah nang lo cu dang an um lo. Hi lei zongah hin nangmah dah ti lo ka duhmi dang an um lo. A ṭhat khawh ning mah hi chinchiah awk ah aa tlakmi Baibal caang pakhat kan i baihat bak a herhmi le kan i nunpi a herhmi kha a hung si ti ka thei hna usih law atu cu fung 73 a donghnak te kha kan ngai rih lai. Phung 73 caang 28 Kei ka caah cun Pathian naih hi a ṭha, midang caah a ṭha lo tinak si loin kei ka caah cun a ṭha khun tinak a si. Mah hi Baibal caang hi Mizoram i atu zongah rian a ṭuan cuahmahmi kan unau lakah ngakchia bik a changtu J. Lalramliana Ramte tiin an theihmi Mizoram Baptist ah rian a ṭuanmi pa a si. Mah cu pa i a Baibal cacang a si. A inn ah in poster ah a tar. A ṭha lawlawmi Baibal cacang. Kei ka caah cun Pathian naih hi a ṭha. Kei ka caah cun Pathian naih hi a ṭha. Pathian nih ka naih peng ko lai. Mah cucu ka naupa Baibal cacang a si. A inn ah post in ṭha tein a tar. Midang caah a ṭhalo si lo, kei ka ca hin a ṭha khun ko. Cucu hi Baibal cacang hna hi tuzing ah hin zeitluk in dah sullam kan ca a ngeih ve. Kei ka caah cun Pathian naih hi a ṭha. Ta tette ka khan tawn kha mu. Kei ka ca hna hin zeitluk in dah a ṭhat ti. Zahnak tlang, Thlantlang peng Zahnak tlang, khualei khat dawn khuami ka si. Cacawnnak le a Laica tang li te ka si. Kawl holh zong tu tiang ka thiam lo kei cu. Asinain ka caah Pathian naih hi zeitluk in dah a ṭhat. Lairam ah mifim cathiam tampi a bik takin Baibal cawnnak ah khi dak-ṭha degree tiang a hmumi tampi an um nain nihin tiangah an tuah rih lomi, an tuah kho lo a si lo, an tuah rih lomi, atu i kan cawn cuahmahmi study Bible tiang ka tuahmi hi zeitluk in dah Pathian naih hi ka caah a ṭhat. Cucaah kan hnung le ka chim cang kha. Global dawn, vawlei pumpuluk i dawn a ummi hna nih conglawmhnak roca an ka pek. Cuka roca an ṭialmi cu kum 50 chung Bawipa rian na ṭuan i cauk 50 na ṭial i study Bible tiangtiang na kan tuahpiakmi hi kan i lawm tuk cu conglawmhnak roca kan in pek. December ni 30 ah khan dawn ah ka va kal i cu te hna cu zei ruangah Pathian naih hi ka caah zeitluk in dah a ṭhat. Cucu kan theih a herh ngai tu zing ah hin mu. Nang teh na caah Pathian naih hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi na nunnak nih a tep ve maw? Kha kha si. A ṭha tuk hringhran tu zing i kan i ton hi lunglawm awk ngai si. Salm cauk lakah Asap nih a sakmi 73nak hla ti hin kan van lim khawhmi cu a sunglawi taktakmi a si. Kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing kan cawnmi zong a ṭha taktak kan i lawm tuk. Cawnnak a ngaimi vialte zong nan chungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Tu cu ka pa nih amah nih chim duhmi dang hna a neih cun caan ka van pek ṭhan lai i chim dih in amah nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Oh, tuzarh cu dih deng i nihin thaizing lawng si. Hmaizarh zong hi cacawn ninga tiang khi Tahan ah hin ka um rih lai. Atu hi Shalem Baptist Church pi ah crusade kan tuai thaizing a dong lai i hmaizarh khi Van Bik Memorial Baptist Church ah kan i ṭhial lai i Pathian nih rem a ti ahcun mah hi Baibal kan cawnmi kan peh thluahmah lai. Rak ngai u law midang zong nih thei ve hna seh ti lungputnak he caan hmangin thaizing lei zong i tong hna usih. Thla ka cam lai. A thiangmi ka pa kan i lawm tuk kan caan a ṭha. Tuzing ah hin na bia hawikomhnak ṭha tein kan nei kho kan i lawm tuk. Na bianung kan theihmi hna a sunglawi tuk. Hi na bia ngaitu vialte hi a bia thluachuahnak an cungah tlung seh law. Hmailei zong ah na bia hawikomhnak kan neih ṭhan lengmang khawh nakhnga nang nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Oh, chun i a ummi hna chun ṭha, zan i ummi hna mang ṭha mu.